Ko Tangaroa ko au, ko Papa ko au, ko Rangi ko au. He paki moana, he paki whenua, he paki rangi, tātou nei hoki he kotahi. Homai te pakipaki, he paki tangi a Māui! Tēnei au, ko Māui Hopara, ko Māui Tipua, ko Māui nāna i hī ake te ika nui. Ui, titiro mai tamariki mā. He whakaahua papa kōata tēnei. Koinei te tukanga tango whakaahua i ngā rā o mua. Mai tētahi papa kōata pēnei, ka hua mai tētahi whakaahua pēnei e kite mai nā koutou, nā. Kua kaumātua tēnei whare nē rā. Engari, tērā tētahi wā, ka whakarūrūtia ētahi tangata ki raro i te tuanui o tēnei whare raupō. Mīharo nē! Kāti, kia huri tātou ki tō tātou kōrero mō tēnei rā. Nō te Pae-a-Hinerangi tēnei whare, e tū ana i te pā o Te Wairoa, e pātata ana ki tētahi puia, arā, ko Tarawera. Otirā, i tētahi rā, ka pā mai tētahi mea ohorere, arā, he parekura. Ko te ōtū kapua rangi rawa ko te tarata ēnei. Mīharo nē! Ko te tau 1886 te tau. Ko Te Paea tētahi o ngā kaiārahi matua o taua takiwā. He wahine rangatira hoki ia, nō Ngāruahinerangi, nō Ngāpuhi me Tūhourangi Ngāti Wāhiao. Nāna ngā tūruhi i kawe mai mā runga poti. Ka whakawhiti rātou i te moana o Rotomahana ki te kite i te ātaahua o te wāhi nei. E tū ana ngā toka rā i raro i te marumaru o te maunga o Tarawera. Hei tā te iwi, kua moe taua puia, ka kore e oho ake anō. Tēnā e hoa mā, me mōhio rawa hoki koutou ki tētahi atu mea. Kei roto i te maunga tētahi tipua. Whakarongo, he tipua. Āe, ko Tamaohoi tōna ingoa. Nā te tohunga nui nā Ngātoroirangi ia i hopu. Ka tukuna ki roto i ngā waro o te maunga. He pōuri kei roto i te maunga, he takeo hoki. Ā, ka huri ngā tau, ka tipu mai te riri o Tamaohoi. E pēnei ana te āhua. E koropupū ake ana tōna riri. Ā, i tētahi rā, ka kohia e tētahi rangatira he miere mai ngā tahataha o te puia tapu o Tarawera. Kawe e kai! Te tohutohu a Te Paea. He tapu taua miere! Engari, nā te reka o te miere, Umm. Ka kaha kāinga e te katoa. Hāunga ko te paea. Kātahi ka rongo a te paea i te rūnga o te whenua. Ka kite ia i te whatitiri o te uira ki runga ake o Tarawera. Ka mōhio ia Kua riri a Tarawera. Kātahi, ka whakawhiti anō a Te Paea rātou ko ngā tūruhi i te moana o Rotomahana. Ka ohorere anō ia. Kei reira tētahi waka tawhito e rere ana i te kohu. Hika! He tohu kino tēnā, te whakatūpato. te tohunga a Tūhoto. Āe, he waka wairua tērā. Kua ara ake i ngā rūnga whenua. Ā, kāore i roa, ka oho ake a Tarawera. Ka whakaputaina a Tamaohoi i tōna whare herehere. Ka puia ake ngā toka me ngā pungarehu i te waha o te maunga. Ka tanumia te katoa o ngā pā. Haramai ki toku whare! Haramai! Haramai! Te karanga a Te Paea i te tatau o tōna whare. Haramai! Haramai! Ā, nō te hikanga ake o te auahi, neke atu i te 60 ngā tangata i puta atu i tōna whare, e ora ana. Nā Te Paea me tōna whare raupō, kua ora rātou i te riri o Tamaohoi. Nō muri atu, ka hūnuku a Te Paea ki Rotorua. Ka whakaakona e ia ngā wāhine ki te ārahi tūruhi. He mahi motuhake, he mahi whai mana hoki tērā. Tēnā, ki te pātai mai koe mēnā rānei ka oho ake anō a Tarawera, E hoa mā, waiho mā te wā. Autaia. Haere mai, haere mai, haere mai, hui, haere mai ki Tarawera e.